umsipha ofida ubhonsi ubone umsipha ofida ukomba nokucicane wathi uThixo nini ke abo libandla labantu elo wandikhilela nge-Apostolic Faith Mission, nge-Assemblies of God, nge-African Gospel, nge-Full Gospel Church, nange-Baptist Church. Wathi lo mabandla omahlanu asekwa ndim. Wathi amadoda abehamba nami ngentambiso eningasenayo nina ndiza kuyi-reintroduce lo ntambiso. Yimamele ke ukuzibaxelele. Wathi vusa isandla sakho. Ndasivusa isandla sami. Wathi usayibona na lanto kuyibona kwela cala emveni wesandla imisipha eyondla iminwe? Ngathi hayi Nkosi. Wathi ndim lo ndinguThixo, ndihleli entendeni yesandla sondifunayo nondizukisayo, ndim ndinguThixo. Wathi Madikiza manduxelele into eyenza uba lamabandla wam omahlanu abe under i-attack. Ndabuza uba eyiphi i-attack. Wathi noba abaziqodi bahlaselwe kunomoya ongenileyo kulamabandla wam omhlanu and ndiwuyeke ngabom ndinguThixo. Makabuyele kulanto otata uNgidi, otata uSonga, otata uBhengu, otata uQhiliza, otata uDuma ababeyenza ukuzibandla libe namandla. Wathi i-witchcraft iye kwendim kulamabandla. Ewe wona asindisiwe but kuvuliwe. Nam ndinguThixo ndivulile. Wathi ungayifihli into ethi i-witchcraft kulamabandla. Yangena, yavalwa, yavulelwa ndim ndinguThixo. Wandinika isisombululo se-witchcraft esendifuna ndiqale ndinibonise ngaso. Niyayibona le lali yenu? Mna bangcwele ndidila nemobya. Haleluya. So ndiba-challenge xa kunabazalwana elalini abasindisiweyo abangakwazi ukuzova lo mntu uthunywe ntoni. Hleze kule lali le ndiyiphetheyo yile niyidingayo. Entsindisweni kunezibabalo ezohlukeneyo zokwa not icawe. There's a big difference. Khona umahluko omkhulu ekwakheni icawe nokwakha ibandla likaThixo. Ibandla likaThixo lakhiwa ngezibabalo zikaThixo. Antoni noba unganomoya oyingcwele, uba ngaba unanto, lo moya wakho oyingcwele awudinge because uzawusilibazisa ibandla labantu. Asale ibandla lingalawulwa ngumoya oyingcwele, into yokuqala eyenzekayo yi-show off. Kukhuphiswana ngezipho zikamoya oyingcwele, kungqutywane ngazo kwalapha enkonzweni. Bandla labantu akumka uThixo ebandleni. Into yokuqala ephelayo kubazalwana luphando. Uthando lukababa
Insindiso odala bam ibizawubetheka kuphele qala uthando. Incwadi yezitshilelo kwelase Efesi ibandla chapter 2 verse 4 dinale ndawo ngakuyo uba uthando qala ululahlile. Bazalwana, ndivuswa nguThixo mna ngexesha lebuhlungu apha bazalwane baphelelwe luthando. Ndivuswa nguThixo mna kabuhlungu apha selibona ngokwenyama lingaboni ngokukamoya. Ibandla liblind kodwa amehlo avulekile. Ibandla alinazindlebe zakwamoya kodwa amabhakubhaku akhona. Ukuphelana nomoya oyingcwele. Ayakwazi ukunyamezela eweshipha ngomoya oyingcwele. Ayakwazi ukuhlala linde. Ayazi uba amaKristu awazinzanga kumoya oyingcwele. Yimizuzwana malwa aphume kuyo onwaba amagqwirha phakathi ecaweni. Andimqanga pha isandleni qha umoya uthi mandiqale ngale. Bazalwane, into eyenza uba ndibe andikaziwa abatata bam, into eyenza uba xa kuthiwa Madikiza kungabikho mnandi nakumabandla asindiswayo. Uba kuthiwa kuza uMadikiza siyashuba kuma-head office kuthiwe ningayi kulo mvuselelo yalo mfana umoya okuye asiwuqondi. Ithi iBhayibhile onomoya kaThixo akaphikotha mntu. Uba ngaba ufuna ukundiphikotha ndiba nomoya kaThixo qala. Kodwa nomoya kaThixo ndisayibamba imayikhi into kuye ithi yes kuba umntu angamkhathana uThixo.
office hayi andifihli ndithetha kanye lamabandla endizalwa kuwo akululanga ndixhaswa yi-faith mission mna le ndizalwa yiyo indiabhothile akululanga ukuba ezamintente bakhululwe abazalwana base-apostolic faith mission le endizalwa yiyo akululanga ukuba abazalwane base-Assemblies of God endabhaptizwa kuyo kwaBhengu ba-attende my tents. I won't mention ke African gospel dala yazikhupha kumamandla asinsiweyo bandivumeleni ndithi andiqhayisi kule South Africa yonke kulo Mzantsi Afrika wonke igama lam liyatrenda lithendiswa yintoni kuba ngo-2015 ndigqiba ngcwaba umntwana wam uThixo wandithilela izinto zeminyaka esixhenxe ezokwenzeka eMzantsi Afrika ndayithetha ngo-2016 ibandla lesikhundla alandikhathalela wathi uThixo xa kuzawuphela u-2016 ngoSeptemba wathi Madikiza kunyaka ozayo 2017 ndiqala into entsha eyike yakhona ngexesha loBhengu ngexesha loQhiliza ngexesha lotata uNgidi ndiqala into entsha ayikhontsha iyaphindwa abantwana bam ngoba ngathi yaqala lento baza kuhamba ngalamandla ungachafa endleleni kohamba kuhambe bakujoyini wanika ilizwi wathi banika ilizwi ke kutsolo yaqalwa ngulo muntu la ntaba kuthiwa iHoly Mountain kutsolo ekufastwa kuyo kwakuyintaba yamagqirha kwakuyintaba yemfazwe kutsolo ndayodiliza izibingelelo ngo-2007 ndisatisha ndimise itente yam wathi uThixo nansi intaba yidedicate ibe intaba yokuthandaza yebandla lam ungayenzi intaba yebandla likhokhelayo yabona ngo gcwele pha abantu bakhepishile abazi bayasuke lapha xa undijonga apha ndine-operation enzima both sides ndandikulaa ntaba wathi uThixo ithambo lam malifane nethambo likaYakobi okwathi kuba elwe noThixo nomntu woyisa usikhotyana wakhe kwaphuma usikhotyana wathi uThixo xa ndiva ubuhlungu evangelini zalikhomba apha ndimkhumbuze uba kutheni ndinje uzamkhumbula Isaiah 43 verse 18 and verse 9 utsho ukuthi musana ukukhumbula izinto zangaphambili ningazikhathaleli nezamandulo yabonani ndiyakwenza into entsha njengomuntu wamoya ndakhilwa nguThixo wandibonisa le ndawo yenu wathi bakhona abazalwane bam apha bathi bawile hayi kuba bedle isono
kunomoya olapha phezu kwabo, kunelifu eliphezu kwale ndawo ekungekho lula ngaphandle kokuthobo ukuzikwazi ba isuke lenkungu. Ngayijikeleza ilali xa ndingakulomzo kaNkulana ndingawazi, wathi uma engcole nansi indaba lomsi kanti kulomzane wami uThoko. Xa ndifika nanhlogozana ndithi bawa uThixo umkhomba apha, uthi mvuselelo ezawuhlangula, ikhulule, ikhusele, isindise, iphilise, isikelele moya. Bendidila nemimoya yale ndawo. Masindiswa lelali manyanani akundawo le eningahlala ngakuyo nohlukahlukene. Andikhathanda noma ibandla lakho listrong kanganani, ngeke bazalwana balelali lana ningabantwana bakaThixo. Amagqwirha lelali amanyene, amagqwirha lendawo united against abazalwana balelali abadivided. United we stand, but divided we fall. Unity is power. So ngoba simunye. Iqalile khange zihambe ikheshi izolo. Iqalile abaziniqalela khange zihambe ikheshi izolo. Umama ondibonileyo eyakuletha lapha phesheya udlule ndithetha ndodwa. Umzi katata ndiqale ebuhlanti ndangena egadini, ndangena indlu nendlu ebe ndiyikhupha yaziwa ndim noThixo. Notata anomxelela, nonyana anomxelela. Iministry yami ithi mandingathakathisi kuba ndithunywe ukuhlangula even amagqwirha. Ibolile ilali yenu, ibolile, ibolile, ile mamolweni ewe bebethakatha noko. Ndisukelwa ndile ewe bayathakatha noko. Ndisuke Ngqibe noko bayazama noko, kodwa yenu ilali ithathele kuba inabantwana bakaThixo abangafuni ukuhlangana, abahlula ngabaphakathi, aba-united balelani. Andingomntu wakuliwa mna. No. Andingomntu wakuliwa. Ngabazalwana into endiyithandayo athi amadimoni wena unguye uKristu unyana kaThixo ndiyibona phaa kuni. Kunzima ngabazalwana abathi basindisiwe ukuyibona lento Thixo andivusele yona ngexesha labantu abamisintente for iicawa zabo. Imagine ndishiye mthatha, hayi bangcwala ibandla kakhulu. No, make no mistake. Kodwa le iministry akuyocawe abantwana baphuma kumabandla ngamabandla. This is from Faith Mission and other churches. Let me tell you Bangwele, uThixo ngeke akubulale. 1 2 ngeke avume ndife ndisenenhliziyo yokuhlanganisa umzimba
kaKristu Yesu. Njengomuntu umuntu mane bhatyaza apha evangelini ngeke uthi umwele straight shosho kodwa igrace kabawo isathethu nam andizibuza uba yintoni le nto yenza uThixo aliphakamisa igama lakhe ngam. Bambalwa kwezinsuku abashumayeli abangashumayeleli 8 hours zabo. Bambalwa abashumayeli abangamisi intente bebisela 8 hours zabo, abadibanisa abantu benkonzo ngenkonzo babeka icebo likaThixo bahambe. Bambalwa ingxaki imali bazalwane. Nakumcimbi jonga abantu abatsha, I wish ningandimamela. Yebona imali negospel, imali negospel ngamawele if only ukuThixo. Imali negospel yinyoka nesele wakungabikho uThixo. Manduphinde imali negospel ngumtya nethunga xa usekuThixo. Imali negospel yinyoka nesele wakuphuma kuThixo. Amen. Inene ndiyakwenza indlela enklango nemilambo enkangala. Hey, uThixo ndikhuphile edolophini undithume enklango nasenkangala. Amen. Ndikhuphile edolophini Madikiza, ndikuthuma enklango nasenkangala ukuze into yamentsha noba edolophini bayilwile bayikhanyela kodwa enklango bazamyamkela. Enklango nasenkangala ulindiwe. Nansi enklango ndikuyo, nansi enkangala ndikuyo, ndithunywe nguThixo. Bazalwane jongani, khani ndiboleke nje indlebe zenu ngondiselapha. Into ekuthiwa ngumthakathi kaniyekele nkume okwangoku ndiselapha. Into ekuthiwa ngumthakathi, into ekuthiwa ligqwirha khani bayekele kum, ndigcotyelwe bona mna. Uba ngaba ugcotyelwanga ukusumala ngamagqwirha, 1 uzawuxabanisa, 2 uzawuphosa umxholo. uThixo kuthi kuqala chapter 2 verse 4 ongayena bonke kubonke alapha amagqwirha, kubonke balapha abathakathi, ongayena bonke abantu bangasindiswa bafikelela kuyazini inyaniso. Yiyo le nto amagqwirha egcwala kwezam intenda akawabikho ayeza. Kwenzelwa ntoni xa kugwetywa athi uThixo ndanizisela umthunya wam ndiba noziyeka ikheshi nafela kuzo tshona ezogweni. Bangcwele soze ngithakatheke andixoki.
bonke abantu enhloko endizivayo baphiliswa ngoku. Bonke abantu enhloko ezihlangetsana ziyaphila ngoku. Asibekisana le ntente ekamoya ingcwele. Uyathinta umoya kaThixo. Bangcwele, do you know the reason why ndingeke ndithakathisa abantu? Ndingaze ndenza abantu banokane ngobugqwirha. Ndingumthunywa ozohlangula abathakathi. Ndithunywa nguThixo ukuzawuhlangula amagqwirha. Ndithunywa nguThixo ukuzawakhulula bazalwana babotshiwe, abantu abathakathayo. Abanye abasayithandi le nto, but ngunofa enjoy. Abanye bangene kule nto belotywe ngabanye ngathi into entle, bathuka sebengaphakathi uba yinto enje. Akusaphumeki. Ndidotyelwe loo nto. Bangaba ungenzeka ukuthi kanti nawe ubufuna ukuyeka, bayaxokiswa pha kuthi awuzulingwa wamkele laa nto kuthiwa nguYesu sakubulala. Jonga, mandikuphe, akekho umntu onokuthi xa selunoYesu aphinde akubulale xa ubuthakatha. Alikho iyeza elingakunceda xa ubuthakatha ngaphandle kuba uvuma uYesu, wakwamkela uYesu. Kwathini bayakubaleka, awusenandawo nasekhathini. Wakwamkela uYesu uphelelwa yindawo kwasekhathini. Wabusebenza nabo bawubona umlilo, bayibona inkazimulo kaYesu phakathi emthakathini. Ungamsangena kula nqala wena ongekathakathi, ungabisangena kula nqala. Ziyaya zimabuya bayafuna, kodwa uThixo undivula. Ndiyabamema bazawuhlangulwa bale nto abayenzayo iphelelwe. Ngqeleni ukuthakatha kuphelelwe, ubugqwirha buphelelwe. uThixo uqala into entsha. Betata ndiyawasizela amabandla angayifuniyo le nto endiyiphathiswe nguThixo kuba isisombululo sentakatho emabandleni asindisiweyo. Andiyinkuntuzi tata loo nto, kuyathakathwa ngoku ngabazibiza ngegama likaYesu. Hayi, ndikuvumele. Umuntu onjakathakathwa lamabandla wenu, because ngiyasoka phaa kwi-chatbot ndibona uThixo konakele kwaphezulu kwi-chatbot uyoqhina ezantsi komzalwane. Yimfene, yiBhayibhile, ziThani. Yimfene, yiBhayibhile, ziThani, yikheshi. Amabandla wenu andimeme mna endandicengi kwanto. Njengoba nibona lamfo kuFacebook wam lo, ndibukelwe eJoburg, ndimanyelwe eKapa, ndibukelwe eBhayi, ndibukelwe eNatal, eFreystata. Xa ndigqiba le ntshumayelo, abantu abazobe bechaza babesinawe more than 1,000. Nibangaphi mina? Ndiyakwazi ukushumayela ententeni abantu bebathathu athi amagqwirha ayivalile kanti ivuliwe.
Yabona apha nina kuba abantu bandibukeleyo ningaphindwa kayi-50 ukuze nonela abantu abandibukeleyo ngoku ningaphindwa 50 times. Uvala intente zam, shame kuye. Ndiyashumayela esitulweni ebathatha abantu phaya ku-Facebook ndibukelwe more than 5,000 sometimes yabantu abahamba nekhasi lam. Ndiyothuka uba apha e-Eastern Cape anikandazi ingxaki gcwele umoya wecawe. Ngeke nimazi uThixo kusagcwele icawe. Ngeke nimbone othunywe nguThixo. Ngeke nimbone ovuswe nguThixo for this era. Nigcwele umoya wecawe. Churchism, denominationalism, ubucawa not uThixo. Wandixola uThixo ngoIsaiah 42 verse 9. Wathi izinto zokuqala yabona zifikile. Ndixela izinto ezintsha zikantsholi ndiyanevisa. Ndambuza uThixo ndathi Thixo kutheni uzowuthethisa umntwana ndibhibhidla amazinyo bekhona otata bam ekhona amabandla amakhulu anovuwa bhetele xa le nto intsha unoyikhila ngawo. Ndaqala kweli lasekhaya ibandla ndathi Thixo kutheni le nto ungayirevile e-Assemblies of God apho ndiphuma khona. Thixo utata wam my spiritual father use-fake machine. Thena ungayikhilanga le nto kubo wazoyikhila kum. Ndathi tata ibandla lase-Full Gospel Church ne-African Gospel Church linabantu abanamandla kamoya oyingcwele. Kutheni le nto uzoyikhila elusaneni? Wathi mandikuphendule ngelizwi ngalo mabandla wabuzayo. Wathi ya ku-chapter 5 kaLuka ndikufundise nge-faith mission, ndikufundise nge-Assemblies of God, ndikufundise nge-Full Gospel Church, ndikufundise nge-African Gospel Church, ndikufundise nge-Baptist Church. Amabandla wam endiwathanda amahlanu uba kutheni engaziyamkela le nto. Wathi ke funda ndikunikisa i-answer. Luka chapter 5 verse 37 to 39. Impendulo kaThixo xa ndandibuza uba kutheni le nto intsha ayikhile kum angayikhili kumabandla amakhulu kunam. Wathi verse 37, kanjalo akukho utha iwayini entsha ezintsubeni ezindala okanye yozigqabhuza intsuba iwayini entsha iphalale yona zitshabalale neentsuba. Wathi iyona iwayini entsha ifanele ukuthiwa ezintsubeni ezintsha zigcinakale ezo zinto zombini. Wathi undiqwela ku-verse 39, kanjalo akukho uthi ebesele endala athande entsha kwa oko. Kanjalo akukho uthi ebesele endala athande entsha kwa oko. Wathi uThixo le vesi mandingayitoliki ngendlela endiyiva ngayo, mandibambe nje elagama elithi kwa oko. Wandifundisa ukuba ukwa oko uthini. Kanjalo akukho uthi ebesele endala athande enjalo kwa oko, ngokuba uthi endala yeyona inencasa. Phambi koba ndiye kukwa oko
ngifundiswa ke bangcwele ngalamabandla enthe ndizalwa ngawo nguThixo. Uthi ndakwenza itishala Madikiza so that xa ume phambi kwabantu utoleka iBhayibhile ngokwesikolo. Uthi xa ndizawutshintsha isyllabus akohlukanga naxa isikolo sitshintsha icurriculum. Xa kuzawutshintshwa icurriculum or isyllabus ebifuna ngomntana besikolo akuve kusekuthiwa itshintshiwe kwa oko. Isyllabus ayivele ifakwe itshintshwe kwa oko. Processes ezimbini ka phase in no phase out. Kuqala phase in kancinane kuthathwa lento intsha iya ingeniswa ngezavenge. Kwa grade 6 entsha iyaqala. Kwa grade 8 endala iyaqhubeka, entsha iyaqala ngemva. Xa bekwa grade 9 iphele i-junior phase kokuqala, kuthiwe ke ngoku iphelelwe i-old syllabus, siqale into entsha. Then utishala noba ebeyithanda kangakanani na lindala, xa urhulumente esithi isyllabus itshintshile, kutshintsha i-examiner, kutshintshe i-moderator, dlisa abantwana wena endala akusasetwa kuyo. Dlisa abantwana kuba uthi inencasa noba inganencasa indala. Noba uyayithanda njengeti usetwa kuyo yiyeke. Akukho mntu kanjalo, akukho mntu ebesele endala old syllabus athi athande entsha kwa oko. Ibandla le-faith mission lisenhlizweni yam. African gospel ndiyayithanda, i-full gospel church ndiyayithanda, i-Baptist omathathu aba-Pentecostal church. uThixo wathi mandibaxelele kuza ixesha apho engazibasa inyamezela into entsha. Indeed, i-Assemblies of God yekaThixo. Futhi akukho nento encinane uThixo ke wathi mandithethe ngayo ndithi ayisenaThixo. Apostolic Faith Mission yekaThixo. Akukho nosuku olunya ake wathi uThixo kuthi ifaith asenaThixo. I-African Gospel yekaThixo. Akukhange kuthi uThixo athi kuma ndithi akusena Thixo e-African Gospel. I-Full Gospel Church ne-Baptist Church zezikaThixo. Kodwa ndivumeleni bazalwana, isyllabus itshintshile. What is with the syllabus therefore? Yintoni le syllabus? IBhayibhile ithi we move from glory to glory,
Ngivumelene ndithethe inyaniso. Kukatata uBhengu ngo-1985 i-Assemblies of God khange ithi step more, it's a step to be one of the sons of Assemblies of God. Kodwa ukubhubha kukatata uBhengu ayikhange it deteriorated ngaboom, and God did that deliberately. No, the pull up on Facebook, the challenge. Go as a church and fast for me. Okuba lo miyane walempintsha ingqondo yami kusini na ndizama ukwenza ibandla at the expense of Assemblies of God, faith mission kusini na. Go and fast for me. Nibuze uThixo uba uMadikiza lo akaxoki naxa uthi wena Thixo ngo-2017 uqale into entsha. Masihambe nike. There are two groups of people. Indlela zabantu zimbili. Khona abantu ekuthiwa zi-liberals. Khona abantu ekuthiwa zi-conservatives. Nalapha ebandleni likaThixo kukhona abantu abangama-liberal nabantu aba-conservative. Bobabini balulekile. Ngenzela uba kungathiwa ndibethe assemblies, ndibethe faith mission, umuntu aphulaphula umxholo ave uxhaswa kwezwi, onomoya andicikide, onomoya oyingcwele andicikide, ndiyamkhulula kule message. Ndishumayelela ipavi kusini na. Ndishumayelela ukuthandwa nokuthenjwa ngabantu kusini na. Uma ngabe uyacikida kwamoya uzothetha uThixo ba why this message indidlala nga. Ipareza asifuneki. I-conservatives ziyafuneka. I-conservatives azifuneki maxa wambi. Mandibuye. Kwa oko abayibamba kwa oko nihamba na nanso-ke into emnandi nge-liberals. Abantu abangayibambi kwa oko banika ichannel. Hamba nam ke ngokwenature ndawugruphisha aba bantu. Abantu aba-liberal ngokwenature bambalwa. Yiyo le nto nam ndingakhange ndakhathazeka xa ningandilandeli kwa oko. Kuthiwa abantu aba-liberal zii-innovators bangu-2%. Yintoni i-innovator? Ngoyitshaya isaqhuma. Umuntu oyi-innovator ngumuntu oyitshaya isaqhuma, ifika nje uyayithatha. Kuthiwa ebantwini abantu abanjalo bangu-2% qha abayitshaya isaqhuma. Ndihamba na? Kube khona abalandelayo abangu-10% qha ekuthiwa zii-early adopters. Abantu abake bayiphonononge kancinane bayibambe. Bake bathi bayiphonononge umzuzwana bayibambe. Ku-10% kuphela early adopters. Nalapha kumasindiswa abantu abaye bathi xa beyibona uba yiyo Madikiza basondela. Ndiyababulela. Abaqale bayipopola bayiphonononga banqina bathi Madikiza yiyo le kulo 10% we-early innovators. Ndiyababulela. Igroup elandelayo
ngu-60%. Kuthiwa ngo-middle adopters. Middle adopters baphakathi nendawo, ba-easily influenced yembi ne-right. Abamanga ndaweni ncam. Kuthiwa ngabona abantu baninzi nakule nto entsha kunjalo. Abona abantu baninzi bayakhela umkhanyo bebuze ebantwini, nithi yiyo le nto kaMadikiza? Kodwa bona moya ingcwele. Nithi yiyo le nto, iyaphi le nto kaMadikiza? Kuncokolwa ngayo into kaMadikiza, ayoyana kaThixo. Nithi abalahlekisa uMadikiza abantu ngamasindiswa anomoya ingcwele. Kutheni ngayiko fast abuze? Kutheni sifaka umoya uhleba? Kutheni ngayikuthixo iflo kaThixo ubuza uba yiyo na Thixo simlandele na? 60% ngabantu abayixayo, bayibamba bangayibambi, bakuyo baphume, is the influenced. Xa siyapha ekugqibeleni 20% ngabayibamba selitshona njenganawo. 20% late adopters abathi xa itshona yayi kuthe kanti yiyo limkile ilanga, yilaqani litshonile ilanga, kuthe kanti bezalana yiyo, masingenene emkhombeni, somkile umkhombe kaNowa. Hey, kutaka ngiyo masiyeni lwavalwa uqango. 20% yonke abantu abayibamba into entsha isaphele kutshonelanga. The last group ngonsimba igobi twazilagazi. 8% ayikhama lando dala sasinzwa thina ikhona lelo wenza sofuthi kuphele ngomlando ba la nto Madikiza soka nobani bake bayiqala lando yaphela lapha, nobani bake bayimisa lento yaphela lapha soka. Masikhonzeni manje, masikhonzeni moya wathi ukhona phakathi kwethu, masikhonzeni lagazi ngongantweni ngamasindiswa ango ngantweni lagazi. Abantu abalwa necebo likaThixo selifikile. Ndizoniyalela sekulate. Lord, you are worthy to be praised. Lord, you are worthy to be praised. Lord, you are worthy. Lord, you are worthy to be praised. You deserve. Lord, you are worthy. Lord, you are worthy to be praised. Lord, you are
ngipha nje intshumayelo yangenye imini. Kwenzeke ntoni kumabandla eAssemblies of God, Faith Mission, African Gospel, Full Gospel Church, Baptist Church? Kwenzeke into ethi the parabolic life of a Christian. Ngexesha lotata uBhengu njengoba ndiyititshala ye-maths ndingathi igraph yokuphila komuntu ongumzalwane akanayo igraph straight njengoKristu. Umuntu ongumzalwane ihambo yakhe kuthiwa iparabolic, inamahla ndonyuka, inamahla ndonyuka, inamahla ndonyuka. What happened during the time of uTalungiti? Ngexesha labo igraph singathi bayifumene ngexesha bisehla. Ukubhubha kwabo pha kwi-80s ngexesha igraph ibizawukheva izokwenyuka. Yona nto ibe ngathi insindisi ibukhuni, yangathi amandla kaMoya Ngcwele adidrate nakuyo umva. Bayifumana igraph bona ngexesha yehlayo. The parabolic life of a church, the parabolic life of a Christian. Ibandla linamaxesha, ibandla line seasons. Kukhona isizini, andithethi ngecawa, ndithetha ngebandla, the Church of God. Kunexesha nivuba entsindisweni inzima, ngelo xesha igraph iyakhuphuka kwiparabola. Uthixo undikhilela ngale parabolic life of a Christian, parabolic life of a church ngexesha lotata uBhengu. What? Akukho nto eyonakele assemblies, a Faith Mission, a Full Gospel, tonje igraph siyibambe xa yonyukayo. Kungexesha iwitchcraft ifumane chance yokupenetrate in our churches. Ngexesha igraph ibisenyuka, iwitchcraft ubugqwirha abantu abasindisiweyo ndibazi kakhulu bazoyicontesta le ntshumayelo. Man babethe intloko before bayicontest. Ni Assemblies of God kube khona Assemblies of God yasejizweni engafaniyo ne-mother church. Namntu wazi-Faith Mission nansi apha egosa lusikisiki lena sivathu yaqhe iBaptist ziyi-2 iBaptist, enye iqhubeyayo. Full Gospel Church ke andinanto ingako because ngabelungu, kodwa eze zinedark zaqhekeka. Nindiphonononga nizibuza uba esekhona amandla zaqhekeka kanjani. Iinkonzo ezisindiswe zizibhisi neyathi. Ngqele into yabazalwane thina abantu bakwe-ministries uphume before time kanti wenzakalisa amantombazana apha ecaweni because une-gift. Xa umanqoda kuthiwa mzalwane kha uhlale phantsi sike silungise umcimbi wakho ngenxa yegift yakho, kube khona abantu kwa-aba bebekulandela abakubethela phaa ngemva sizoqala. Mna bangcwele ndiyambonga uThixo noba i-assembly ndaphuma with a clean slate. Amabandla endiwamisileyo koTsolo bangandingqina ndihambe nawo. Ko-207 sibhubhisile uTsolo, simisa amabandla ezembula. Ethabathu andinasikweleti,
elami igama xa uthi Madikiza ayikho Assemblies of God enokuthi yazi ububi ngam andizincomi by the grace of God. Apho ndiyakhona bazalwane, ndiyanilumkisa ixesha liphelile. Ixesha dlalani bazalwana, nincoma bamandla amakhulu, mamelani bangcwele, i-witchcraft ekumabandla akusindisiweyo anina kuba sayilwa ngendala seyifuna entsha. Andinifihleli ubugqwirha obusemabandleni asindisiweyo, andithethi la ndithetha ngawo. Wonke umuntu osindisiwe uyayazi witchcraft engene kwi-salvation because endala inencasa. Noba uthi uThixo nali icebo kwinto entsha basathi abantu endala inencasa, kodwa amagqwirha aphakathi kwayo. Thena ngetangi zatoni ke man, zikhona kodwa ziyafundiswa. Ninani na tuba wonke umuntu osho itangi namhlanje bakudlalwa ngazo zitangi zonke. Never ikidana moya ayizizo zonke itangi ezithirwa ngabantu ezi-blessing kuThixo, ezinye zitangi zokwenziwa. Liyakwazi i-devil worship lihlala kulakona lisho itangi zasemkhathini akutoliko omnye pha nithi haleluya kuba nibacekidwa moya. Into entsha izelelo nto akekho umphakathi ongathi prophet phaya ndikhona. Never. Shut your big mouth in Jesus' name. Amen. Masindiswa shame. Inkonzo andilinazo kodwa umoya wecawe ngeke nikwazi ukucikida. Umuntu okubhaptizwe wagcwaliswa ngamandla kaMoya Ngcwele ngomoya wecawe zenu. Amen. My God. Jesus. Ngeke nilwe ne-witchcraft bazalwana, ngeke nilwe ngamandla ecawa ne-witchcraft esemabandleni asindisiweyo. Take my word. Mighty Jesus. Onanyebo ngabo bayikhupha qala, bayathayida free will, bayaphambili, kuyabhlethwa bayibeka phambili. Abefundisi ngenxa ufuna imali abasefi noba ihlambulukanga izesiswini. No wonder ngeke nilwe namagqwirha nihluthi imali yawo. My God. Imali yamagqwirha ecaweni ayizelanga uzonceda itawe, izobulala umoya ingcwele. Andinamona botata ngoba nithengelwe imoto ezinamavili emqolo, but behind that money there's a spirit, mammon. Nisibona sihamba ngama-VW amadala. Why iminikelo emininzi ayihlambulukanga, idlile into kaThixo. Nabefundisi abegqotyiwe balotywe ngemali
eyabathakathi imali ine special assignment izodla uqobo eyona nto abambele kuyo luqobo the anointing of the Holy Spirit. They don't care about your programs. Zenkonzo zenu apho bambele khona kusemandleni kamoya oyingcwele kuba noba ningehlelwa ngomoya oyingcwele adinga amandla lento ingumlilo lento idlama gqwirha ayisengomoya oyingcwele nje ngamandla amoya oyingcwele ngumlilo kaJehova. Andikazuthandwa ndiyayazi loo nto noThixo uyandibonisa emaphupheni uba bamalwa abefundisi abahamba nale nto intsha kuba iyalambisa sebeqhele imali noba ivelaphi. Ufikile Tshani uyena Madikiza ke lo ufikile Tshani uyena Madikiza ke lo ufikile naseTshani themba ngemali hayi kuba ndinayo bazalwana ndikokosa into yam ayazisa amantombazana kuzodliwa into yam. Hey, the grace of the Lord is upon me. The grace of my Lord is upon me. Akukho ndlela endingazanywa ngayo ukuthathwa kwale nto. Ngumlilo le nto ingamandla. Omnyumfana phebandleni uke wayitesta lento wathi lo mfana wakwathikela umqwatha wathi tata ndiyayifuna lento nafuna i-choking anointing kuba uThixo wandinika uhlobo lwentambiso the thunderstorm anointing yona nto xa nivale ngezulu nithi nivale intente yam i-thunderstorm anointing ilwa nokukhwithela xa intente zam amagqwirha asiza ngomoya andikhulula i-choking. There are times whereby I release my choking anointing. Abeza ngezulu ndikhulula my thunderstorm anointing. Andivalelwe endaweni ndihamba nomavula kuvaliwe the fire anointing, the fire anointing. Now I release fire. I release fire. Zonke indlela ezimakhuphu ziyavaleka ngumlilo. Ulo mfana ndishumana ngale ntambiso athi kuzo zonke tata ndifuna ukubachoka ndathi yiza mfana wami ayilibazise kuthi ndathi thatha in Jesus name. Hey, wakaba umfazi lo mfana yatisha inyanga ayibamba isitshixo siyachoka ayibamba iklasi iyachoka ayibamba incwadi yomntwana uthi mntana mfana usiyachoka inkosikazi yakhe ihlabela lapha kule kwaya yafona yathi tata thatha into yakho
andikwazi konwaba nomyeni wami ndakumsondela uyandishoka. Choking anointing. Ndisenayo ndayiphiwa. Tshani abhidekile soboluni lwentente yakufika nexesha sikwazi uhamba. Izolo kubuziwe kodwa mamolweni kodwa presence amagqwirha lwandile presence Ngqibe presence Mathorazini presence Ntshilini presence Ndibane presence Tshani upset. Why? Kunentente yomlilo asikwazi uhamba ikheshi. Ayingomoya wentawo ongenza lonto. Sininzi indawo apha kuphakathwa sikhona. Amagqwirha lendawo ayanokhuthaza mbani endaweni because awanoyiki. Kodwa kufika umlilo. Kufika umlilo. Kufika umlilo. Kufika umlilo. Nahlala ezindlwini ayatsha. Nawawezanga kodwa lo mlilo awunafanelwa. Ayataka amasele. Ziyataka inyoka. Ngekhama likaJesu. Kanye nawe Nkosi yami Kanye nawe Nkosi yami Mangiyambi into entsha ayizithintelwa. Uthe uThixo izawusebenza le ngqondo okwegugula. Thetha phambi kwayo. Thetha phambi kwegugula. Ihamba kwaflat. Ibandla elizakuma phambi kwegugula lomkana msika. Jonile lakho lemkele langa lephelele ixesha. Undize amaphuthe adlale kawini aphelelwe ixesha. How many
bathi John Wesley basingile ezantsi emhlabeni ivela intshumayelo egcwele ngamandla kaThixo ngexesha elinje ngexesha le-materialism ngexesha lento ezibonakalayo ngexesha labantu abakholwa kokuphathekayo ngexesha labantu abangakholelwayo kwezingabonwayo esikamoya asingabo bonke abathi Nkosi Nkosi ithetha kumasindiso lo vesi asingabo bonke abasindisweyo abazohamba nale movement yokugqibela kuba abantu basafuna i-revival yokugqibela mamelani wathi uThixo i-revival yesiphelo ningayijongi ngemtente ngumzimba imvuselelo yokuqala uba nisayijonge sapho nansi khona nakwenye indawo yintoni imvuselelo yokugqibela ayomtente enkulu ehamba nomuntu omnye yintshumayelo ezawufana yobukumkani bukaThixo yebangelinye likaKristu Yesu elizawugxilwa not prosperity messages. That's the last revival. I was mazitente bangcwele, make no mistake. Yiyo le yenye yazo. NaseGqeleni bikhona, naseKapa bikhona, kuba sikazana kodwa siphethe the last revival of the move of the power of the Holy Spirit according to Melanayo is silent to Thomas Lee. We are trying to turn. Tonight, ubangabe yamvuthika ichaya usaqhuma ichaya usaqhuma xa ndiyekuvaleni ngale mizumo leseleyo manqumbele ibali lami lalento intsha uThixo wabukela angena amadevil worship in numbers ebandleni ndisatsho akekho umuntu osindisweyo othakathayo ndisayiphida akukho nomnye umuntu othi seyisindisiwe athakatha engaqalanga qala wakapha uKristu akekho umuntu othe sayibambile ivangeli yensindiso wangenwa yiyo ongakwazi ukuthi uyathakatha in the Salvation Church engaqalanga qala wakapha uKristu ndivumeleni ndithi akukho nomnye umuntu othakathayo osindisiweyo akukho nomnye umuntu oligqwirha osindisiweyo wonke umuntu othakathayo udeployiwe ukuzokwenza isalvation ibe inhlekisa ngoba ngakholwa ndiyayilungisa loo nto akukho nomnye umuntu ongakhwele ekhethini enoKristu awukwazi kwakubiza igama likaYesu kuwehlaye kuwe awunawuthi ekhethini ungena ubiza igama likaYesu kube lula ungena lingaphakathi ungene nalo esonkeni uYesu sisonke ngenisa uYesu esonkeni osisonke sawuqhekeka kuba wena ungena kuso xa uhamba ngekheshi ungena esonkeni uYesu usisonka umthakathi ngeke akwazi ukumelana nomuntu osindisiweyo emnye kuba yena uphethe isonka esinguKristu ngeke akwazi ukungena esonkeni
usindisiwe akekho umuntu ongangena esonkeni ngaphakathi ephethe osisonke ngaphakathi kwakhe. Ndivumelani wonke amagqwirha awesindisiweyo lento entsha is either ayaguquka okanye iyotyekeze. Ngecawe niphume nonke ndizonifundisa ukutyekezwa kwabaphakathi ku-salvation churches. Ngecawe nizophulaphula uba amagqwirha akwinkonzo ezisindisiweyo azawutyekezwa kanjani nguThixo. I've got that message. Jongan, lento intsha abangcwele noma nithathanga uba niyithande kodwa this is a new syllabus. This new thing is a new syllabus. Noba endala inencasa kuphakathwa bekuyo. Kanicinga kupheni mamela eSouth Africa yonke ubuzibangubani umfundisi ophefumlelwe nguThixo wamnika isiprofeto esingeSouth Africa nebandla 2015 ndayithetha lento 2016 ndayithetha lento kuthiwa mandilungise ibandla libuyele kwinhlambuluko. Wathi uThixo noba basindisiwe bangcolile abahlambuluki. Wathi Madikiza xelele Assemblies of God ukuba ndithi mabahlambuluke ngabam ndiyabathanda andisebenzi ingekho inhlambululo. Lanto eshunyayelwa ngumushweshwe uRamoti. Don't issue my life. Uyathanda uyiyeke. Lento eyaniqhekezayo kuba kwashunyayela inhlambululo abantu abafuna ukwehlukana nesono. Isono sithintela insebenzo kaThixo. Wathi ndingayoyiki i-faith mission noba ingathetha nge-tongues uba ngaba uhlambuluki nezo tongues azimenzeli into uThixo without repentance and confession of your sins. Wathi ndibaxelele African gospel uthi uThixo insindiso idliwe ngumoya ongendawo othintela abazalwane ba bangarepenti but confess their sins unto God. Abazalwane bemephello evuka emfazini womntu amashumayele ehluthwa because igift ayithatha. Kushunyayelwa ngegift kungahlanjulukwa. Amandla kaThixo awa operate nge-anointing, aya operate nge-gift. Kodwa i-gift without anointing akuyontsikelelo kuThixo livumelile. That's why ndingazuthandwa ngamasindiswa and ndiwacenganga. I am Madikiza kayi-1. I'm not bishop. I know men can control me. I only fear God. Get him side data. Then you school with Thixo. Come with your diploma. I'll come with my degrees.
ungathi niyatsatsela. Don't tell me the theology ngana moya ingcwele. Don't tell me the theology ungena moya ingcwele. You rather ungabi nayo theology if unomoya ingcwele. Ndiyamthanda one theology nomoya ingcwele asikhabani. Kodwa don't tell me ngobubhishop bakho. And I look at Bishop and tell you sayithanda kangaka. Ayikho kwaku 5-fold ministry. Bishop means the chief administrator. My God. The term bishop is not as spiritual as apostle, prophet, pastor, evangelist. Xa unebandla, xa unamabandla amaninzi, unikwa ububishop administratively, not on spiritual grounds. Ngiphathwa ngobishop abanganamoya sometimes. Ajabangwele mna andibabetho bishop but I don't care ngobishop wakho ungenamoya. How can you do ungenamoya kaThixo? Usho uhunduza ngengubo zalapha ulilela abafazi babantu bakwazi ngubo zimbini. Basitha kamnandi ngezingubo. They must call me in their senate. They will know who God I'm following. They must call me. If they want to call me into order, they must call the Holy Spirit into order first. Amen. And ungandisi ngesikolo bhuti, ungandisi ngesikolo sisi. Isikolo sinendawo yaso, asingaphezulu kwamoya. Moya, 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 moya. Bishops. We are not proud of that. We are the chief administrators of the church. We are bishops, ngubo or no ngubo. By virtue of leading such a huge church, I am a bishop. But I don't care about that. Call me an apostle or a brother. Don't call me a bishop. My stigma. Oh, my stigma as a bishop. I can't wrong about a patch area. If bishop will oversee, I call the offices the 5-fold ministry. Also, if you in the book of Timothy, when you are matured, like myself, you can be called a bishop. But the bishop in a stigma. Because of bishop. But another thing, my 5-fold ministry can be ruled by bishop or not. Tinaba with 5-fold ministry. Kumala say 30 yanis. We don't care. Get Kasiok. Anam sabes no one you want to. If Aunamanda, Kamoyo Ingwele, if Auko, with 5-fold ministry, yeah, that's the Bonaman. That's Pazamis. I don't hate a bishop, but it's stigma. If bishop would, if I ain't Yama, and Genamoya, Konako is up by Pile, but in Genoi materialism, about the
abangena moya, they call themselves bishop. Every bishop in chief administered with the spirit of God. You can't be a bishop in Babylon without first acquiring the spirit of God. Abanamhlanje uyesikolweni abuye nyuka ingubo a bishop without the Holy Spirit. No bishop ecaweni without the Holy Spirit, except abantu bengqondo yengqiqo yemfundo engenamoya. Ndiyaba challenge to Madikiza kayi-1. No. They can call me anyone. I'm ready. I am an apostle by calling, not by making. Andibekwanga indoda. Andibekwanga sandla kwasa nengumpostolo ndazalwa. That's why nothing can shake me. Angumpostolo unikwe authority upon snakes, scorpions, and serpents. What can you fear? Can you fear a human being called by God? What kind of an apostle? Ngumthunywa njani oconvincwa ngabantu? Uthini Paul kuncwadi yamaGalati chapter 1 verse 11? Kumele sive abantu na nokuba sive uThixo. Ndivale lento intsha abangcwele kudla amagqirha. That's why ingathakwa izolungisa ubukumkani bukaThixo, izodibanisa umzimba kaKristu Yesu. Mandivale ngesandla engiqale ngaso. Wathi uThixo entele nesandla sakhe kuhleli yena ngamabandla wethu kwelicala. What? I-faith mission izokwenza i-convention iza kumi yodwa kwintende yesandla sami ifastile ndinika amandla iqhube i-convention ndehle ndinguThixo. Is-African gospel yodwa entendeni yami ndinguThixo ifastile ndinika imessage ndinika amandla kuba ndinguThixo. Assemblies of God izoba ne-convention, ne-conference iza yodwa kum ndinguThixo and nesandla sami ndinike kuba ndinguThixo ihambe namandla. Full Gospel Church, Baptist Church ngokunjalo. Wathi uThixo into yenza amagqwirha amabandla asindisiweyo adlale ngawo nansi. Utata uBhengu, utata uNgidi, utata uChiliza, utata uDuma babe namaxesha okuke beze ngexesha elinye endenekaThixo. They were not too separated as the church of today. Babe namaxesha okuza kunye. Wathi uThixo xa beze kunye kanje ubona ntoni Madikiza? Ndathi Thixo ngibona inqindi. Wathi that's why amagqwirha ezawunoyisa nina abantwana bami nohlukahlukene niyacalucalulana kodwa egwadana kuphuma izwi bemanyene anikaziboyisa nesenje. Wathi man of God isanyana izasukuthi ndiyavala ngoku. Wathi uThixo lento ndiyenzayo udiliza the walls zecawe. Udiliza ntoni? Indonga zecawe. Uthi Assemblies of God kunodonga phakathi kwayo ne-faith mission. Faith mission kunodonga phakathi kwayo African gospel eyimpumulo. Assemblies of God zindlebe udonga phakathi kwayo ne-faith mission engamehlo lumile. Kunodonga all between impumulo African gospel ne-full gospel church engumlomo. What now Madikiza? I am starting
a church without walls. Lento intsha izodiliza amadonga okhiwe nguSathana ukuze nithi nimambalo apha eTshisani ningakwazi ukukhonza kunye. uThixo kulela eTshani ndazitshisana ngitso uThixo eTshani uzodiliza your church walls ngale ntsha. What? Amagqwirha xa ihlasela Assemblies of God awazuza ngamandla okufa aze kuza ngamandla okubona esazi ba soze niye kulamandla because there's a dividing wall. Wathi uThixo amagqwirha xa ibethe ifaith mission awazuza ngamandla okubona aze kuza ngamandla okufa Assemblies of God kuba anihambelani nizothi ngeke ndiye bekhona kuthi ingakumbi faith mission Thixo wami ivele ungathi hiyo yodwa icawe. I will tell you nge-faith mission. I know history ye faith mission. Ngo-1906 kwehle ilahle kuWilliam Seymour eAzusa Street. uJohn G. Lake ngo-1908 weza qala apha wagangwa ngumfundisi waseGauteng i-faith mission iZion Church, Zionism. Umfuzi letwaba kuba wena esikolo wadibana noJohn G. Lake bayitshintsha le Zion Church faith mission yatsho yayibandla likamoya. Assemblies of God later yalandela ayithi lento faith mission mayizibone ngathi yeyodwa ibandla likamoya ayikho lodwa. And ngiyithetha ngifika banaleke ukuthi if awukho 5 awukakholo ayikho lodwa. Naku nibethwa amagqwirha apho nihlawula ndim senchi zonke izilale ndihamba kuzo faith mission is there, Assemblies is there, amagqwirha akhola zehlela uphilo moya senchi ngibombe izilale and akukho nto engandiphikisa qale emamolweni Lwandile eMngcibe ndiseTshani ngaselwandle ndiye emathokozini ndingena eMqanduli ndiyehluleka ngene Port St. John's. Ayikho indoda engahamba ezilali zingaselwandle because akukho ndawo ine witchcraft njengendawo ngaselwandle. Udinga igospel elitsha lomlilo. Therefore ndinikhupha istory yongathi uba ukhoze faith mission okakholo kutheni kuphakathwa endaweni zenu ndifike mna ndingekho faith mission amagqwirha mpole nikhona ngophilo moya nizidla ngawo senchi ndinoyika ntoni ndilapha kwindawo zenu dolinga and abeze uziqonde because lo moya ukuthi ningayilantente nobuya nomnye umoya cikidana umoya before intente ize buzani kuThixo ba yiyo na kwalento baningayiboni intente kamoya nadliwa usacikida mna kunini jongani mandivale eSouth Africa isprofeto esihamba umzansi wonke size ngam usangicikida maniphindele udonga uyadelika udonga uyadelika jonga bangcwele noma ningagooglisha igama lika Madikiza lihamba phambili because God told me 7 years into ezawukwenzeka 7 years ndayibhala phansi. God bless you. Ndabhala urhulumente ndimxelela uba ngonyaka othile kuzawuthi kuthi akandihoya upresident. Wandiphendula ethi akanachance urhulumente zonke izinto COVID-19 ndabaxela nalonyaka we-bloodshed ukhona pha nalozayo ndizawunixelela uba ngunyaka onjani come. Then usacikida umuntu onjalo wena
inkonzo esinswe too much. Uthena uThixo ngakhange wayikhila lento ba lo muntu uthunywe ndim if ninomoya. Ngawuphi lo moya abangcwele ongathi umuntu sele South Africa yonke ninikiwe nibe nisamcikida moya mni. I'm touching so much on prophet Sunday. Ndinibonisa ileta yami ndibhala urhulumente ndinibonisa urhulumente ephendula mna ndinibonisa uThixo athi baxelele masiphakama. Lord, you are worthy to be praised. Lord, you are worthy to be praised. Lord, you are worthy. Master Jesus, wavaleta amehlo kuba nothi Thixo lento entsha eqalileyo mayingadedluli. Uma Thixo uthinta South Africa ungayithinti ukudishiya ngaphandle. Ndifuna uvala amehlo wakho ujonge enhliziyweni. Inyaniso ileyo ba ihambe yahamba yafika naseTshani kuba nathi mayingadedluli Thixo. Uma utsho njalo othi Thixo mandingashiyeki mandingasali Thixo. Kuba notshoyo ebusuku funa walulele nje isandla sakho phezulu wena othi mandingasali Thixo. Lento entsha ayiqala Thixo mandingashiyeki ngaphandle kawuphakama lomkhumbe ubhabhela nzulwini mandingasali Thixo mandingavalelwa ngaphandle. Ngena noBethani nendlu yakho amathuzi anabile sekudababa liyashona ilanga kodwa Thixo mandingavalelwa ngaphandle kwalomkhumbi. Kuba notsho ilula isandla sakho wena uthi mandingene Thixo emkhumbini nefamily yami mandingangeni ndithethwa Thixo makakusikelele uThixo gogo. No Jesus makakusikelele uThixo makakusikelele uThixo. Uyaphakama ubhekele nzulwini umkhumbi kodwa mandingasali Thixo ngalitshona ilanga malitshona ndingaphakama emkhumbini. Kuba notshoyo makakusikelele uThixo sisa makakusikelele uThixo. Zenzelele nceba balekuza apha ngaphambili esothandaza. Shiya le ndawo kuyo balekuza apha phambili. Bancedise bacingwane bacenzise beze phambili babantu bakaThixo beze kuThixo. Beze sibingelelweni. Master Jesus.
wavala amehlo. Master, thank you Lord Jesus. Iza khona ungasali noma intambo seyisongwa isongwa kahle ungaphakathi emkhombeni noma amathuthi noma ilanga salitshona malithi litshona Thixo thina ndingaphakathi. Ngubani omnyatholo athi Thixo andikwazi andinamelana nale mpala logazi angeke Thixo ndamelana nalobhubhane kodwa mawuthi usenzeka mabathi besifa Thixo njengempukane abantu abatsha mabafendi ngaphakathi. Ngubani otshoyo funa welula isandla sakho kule ndawo kuyo. Thank you Lord Jesus. Master Jesus. Celani phakamise izandla zenu bazali bami. Thank you Lord Jesus. Phakamise zonke mama. Enhlizweni yakho benomthandazo. Othi yini Thixo? Ndaphansi ndafa Thixo. Ndaphoswa yinceba yokuhlala ngasekunene kukaThixo bawo. Cela nini lapha phambili lithi Nkosi Yesu. Cela nithethele amazwi emveni kwami lithi Nkosi Yesu. Namhlanje ebusuku ndiyakuvuma Kristu Yesu. Ngena ngaphakathi kum. Cela ungixolele Yehova Thixo wami. Zonke izono endizenzileyo endizikhumbulayo Thixo nendingazikhumbulayo. Nkosi Yesu uyinkosi yami namhlanje. Ungumsindisi wami. Ubomi bami bonke Yesu ndibunikela kuwe. Mabuphathwe nguwe. Mabulawulwe nguwe. Ukusukela namhlanje kude kube kunaphakade. Amen. Nkosi Thixo siyabonga ba uthe ngomone oyedwa oguqukayo lovuyo emazulwini. Nabathixo wethu ingcwele besiza kuwe. Uthe wena Thixo izulu lakho besiza bezihlwele. Wena Thixo wethu namandla uyabamkela bonke siyabonga sivuya kanye namazulu egameni lenkosi yethu Yesu. Amen. Sasibambethele izandla. Bangcwele mangibulele kakhulu. Bese izolo sizonikela kuba sithanda banga first day